warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana binuril Islam wal iman wal ihsan. Taqabbal du'ana ya Allah ya rabbal alamin. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa allaw istaqamu 'alat thariqati la asqainahum ma'an ghadaqah. Shadaqallahul azim. Yang sama-sama kita hormati dan selalu kita doakan guru-guru kita yang pada kesempatan kini dapat sama-sama hadir bersama kita. Mudah-mudahan hadir kita bersama-sama di dunia Allah ko, mudah-mudahan nanti bersama-sama pula ketika kita sudah berada di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan mari kita selalu saling mendoakan antara satu dengan yang lain. Karena doalah sebagai senjata kita untuk menghadapi apapun bentuk kesulitan, ujian, musibah. Maka salah satu senjata kuat yang diajar di Allah SWT adalah doa. Sehingga dalam satu riwayat disampaikan oleh Rasulullah, ad-du'a'u silahul mu'min. Doa itu senjatanya orang beriman. Jadi marilah kita biasuan untuk saling mendoakan, biasa berdoa dan minta didoakan. Mudah-mudahan kita selalu berada di dalam ridha Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat yang sama-sama kami hormati. Sebenarnya ambo mancas, tapi ada permintaan untuk magia kaji juga seketek. Tapi bukan magia kaji, cuma maulang-ulang makasih ada ndak lo menunjuk anda. Kok ada nan lupa itu dingin-dingin. Kok ada nan takolok di jagoan. Tapi kok ada nan buat lupa, ayah sulit mengenalnya. Kok ada nan buat lolok, ayah payah menjaganya. Tapi mudah-mudahan kita tidak termasuk hal demikian. Bapak-bapak, ibu-ibu, ayat yang kita baca tadi ada di dalam surah Jin. Ayat ke-16. Di dalam ayat ikoko Allah Subhanahu wa taala meminta pada asalnya dulu kepada penduduk Mekah, orang-orang Quraisy. Tapi secara umum ayat ko meminta ke kita
siapapun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa allawistaqamu alat tariqah, dan seandainya itu bahasa tungkel dah, pinta kok lay buliah kondak kok lay balaku, istaqamu alat tariqah, selalulah beristiqomah alat tariqah, di atas tariqah. Kalau lay istiqomah awak di dalam bertariqah, la asqainahum ma'an ghadaqah. Allah sendiri nan kamagiah kawak ma'an ghadaqah, air yang sangat sejuk. Jadi ma'an ghadaqah itu hasil, itu buah. Buah dari mana? Buah dari kita istiqamah di dalam thariqah. Maka Allah agi awak ma'an ghadaqah. Walaupun menurut tafsir umum, ma'an ghadaqah itu adalah air hujan. Sianan lain tetap berada di dalam agama Islam, Allah akan menurunkan hujan yang penuh dengan berkah. Tapi kini bon ke diri sikit. Ma makna tariqah di siko apa? Makna tariqah. Banyak buaya tadi ko wang terikat mah kan itu dah. Secara sederhana, tariqah itu adalah kurikulum jalan. Kalau bahasa tungkere, cara. Itu yang tariqah. Nah. Lalu bapak-bapak, ibu-ibu, kenapa mesti bertariqah? Ya. Kalau nak berterikat, wak bagai. Tentu, baknya buaya tadi, ndak obe dah awak dah. Dan dibuat tidak ada buaya. Rumah tampak jalan tak tentu aku. Mode surau ya. Gua dulu surau buaya di Kota Nompek ya. Surau nampak tapi kemajalannya tak tentu. Maka supaya sampai ke tujuan harus tahu jo jalan. Ya. Tadi buaya lah memancang kita. Kita kok kapoi kama? Kapoi kama? Ya le ke Allah. Sampai ndak sampainya ke Allah itu kunci untuk mendapatkan jalan sampai ke Allah itu harus ada thariqah. Maka thariqah itulah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara umum adalah huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Itu thariqah, huda dan agama yang benar. Kalau lai dalam huda itu awak dalam agama yang benar itu insyaallah sampai ke tujuan. Tapi awak kan tak sodo yang roti dah ya. Ibu-ibu lai pandai baca Al-Quran. Ada yang tak pandai? Pandai sedih. Rukun Islam lai dapat? Dapat sedera. Cuma apakah hanya dengan sekedar membaca?
sampai ke tujuan. Tak mungkin. Ya. Mungkin juga ya, tapi lambat sampai ya. Awaklah cuba ke suatu tompek, nan tompek dia awak tak tahu dah. Mungkin ya dah. Petang kuah, awak pergi ke Medan 5 hari, pulang balik. Belum pernah pergi ke Medan dia lah. Sehingga ini kan teknologi canggih. Ada namanya Google Map. Ya, itu bahasa tungku deh. Alun ke ragu tu Google ada. Dicuba dawak. Di belok-beloknya ya. Belok kanan 700 meter lagi je. Lah belok kita wak. Ke 7 meter 7 meter, 7 kilo. Lunjuk leh. Akhirnya ada pengona. Bertelpon kawan nana do di Medan. Teleponnya nanti ambo tek di. Awak sedang di siko gini ya. Jopui tek anteran tek. Akhirnya biar jopui ambo sebentar sampai ke tujuan. Ya. Supaya ibu-ibu sampai ke tujuan harus punya mursyid. Harus ada penunjuk jalan. Maka orang yang menunjukkan jalan itu mursyid dan jalan yang ditempuh itu itulah yang thariqah. Maka alhamdulillah bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara thariqah-thariqah yang ada itu setelah diteliti setidaknya ada 40 thariqah yang mu'tabarah dan itu bisa Bapak Ibu pakai untuk bisa masuk ke dalam. Temuilah para mursyid yang ada. Maka kebanyakan kita yang hadir ini kok bukan apa saja Pak pun nak ngaji loh. Sampai kini kita alhamdulillah memakai thariqah An-Naqsabandiyah Al-Khalidiyah. Kalau ambo suruh ngaji biar di thariqah Naqsabandiyah Al-Khalidiyah kan layado dapat kaji sini. Kalau thariqah Asaliyah ambo ulun masuk ke dalam lain. Tapi ambo mohon tolong aja tu ya. Thariqah Samaniyah Al-Khalwatiyah awak lulus ambil lagi. Jadi disuruh ambo mengaji ambo terserang aja nya Bapak Ibu. Kok togak ambo tersondak ini dah. Kok duduk ambo tersunduk. Tapi apa boleh buat? Awak mengajak aja nya. Maka tadi ada ambo catat seketik Thariqah Naqsabandi ini siapa pendirinya? Siana mencetuskan, siana menyusun semacam kurikulum, program, jalan dan kaditompuah yang menghantarkan kita kepada Allah. Saya namanya Bapak Ibu? Syekh Bahauddin Naqsabandi itu nama akhirnya. Pada awalnya namanya Bahauddin Al-Bukhari. Adinda Dr. Arzi Yasim sudah pernah ziarah ke kuburan beliau. Anda nawak lulih. Wacole siko beliau lahir lebih kurang tahun 3 boleh 7 boleh Masehi. Ini 2024. Jadi dari tahun lahir beliau sampai kini lah berapa tahun? Coba kurangi 2024 kurang 1317. Lebih kurang 707. 707 tahun. Lama tak? Kecek beliau. Bercatat skor tadi dah. Ya. Syekh Bahauddin An-Naqsabandi ini pernah dinukil oleh Profesor Dr. Abdul Halim Mahmud
rektor di University Al-Azhar dulu Mesir. Dalam kitab beliau, nama kitabnya kuah Al-Buda'atul Muzjah liman yuta'iul mirqah fi sarhil mishkah. Syekh Bahauddin pernah ditanya, ma makna tariqatuka ya Syekh? Apa inti? Nah, itu aja lah ya. Apa inti dari tariqahmu wahai Syekh? Nah, maka kata Syekh Bahauddin, pertama, al-khalwatu fil kasrah. Pandai menyendiri, pandai berkhalawat fil kasrah, di hadapan orang banyak. Kalau kecil orang tua-tua awak dulu, mak pandai menyuruh dilalang soleh. Walaupun kita kena rami, walaupun kita kena banyak, tapi kita tetap berada di dalam khalwat bersama Allah Subhanahu wa taala. Baca tetap berkhalawat bersama Allah walaupun kena rami. Itu datang ke kampus. Disitulah disusun oleh Syekh Bahauddin bagaimana kurikulum supaya kita bisa menyendiri tetap bersama Allah walaupun kita di hadapan orang banyak. Ini kan kami kuah. Ale pandai selalu bersama Allah. Itu kebian. Kamu tak pandai maupun. Yang kedua, wa tawajjuhul batin ilal haq. Maknanya betul-betul menghadapkan batin ini kepada Allah. Ya. Diri awak kuah. Ya betul-betul tawajuh ilal haq kepada Allah. Buya tanya tadi, apakah kita hamba Allah atau hamba yang lain? Kini ba'ama menontonnya dah. Apakah kita termasuk hamba Allah atau hamba dunia, hamba syaitan atau yang lain? Apa cara memeresuh? Bu, ibu lah hamba Allah. Tak ibu? Mana apa jawab? Lai, nyosia. Kau tak nak bagak bu ya? Tu jali hamba Allah. Maka untuk menjawabnya, Syekh Athaillah Al-Askandari dalam kalimat yang singkat, bagaimana cara menentukan bahwa kita ini hamba Allah? Kecek beliau, kalau engkau ingin tahu apakah engkau ini hamba Allah atau bukan, maka jawabannya, sejauh mana engkau mendudukkan hati itu, Allah itu dalam hatimu. Kalau bahasa kampungnya, sagodanga Allah itu kita lataan dia tiawa, sagodang itu pulolah derajat kita di sisi Allah. Diati ibu bapak, ibu-ibu kan? Sagodanga Allah dilataan diati. Mana godang pada bini? Mana godang pada piti? Mana godang pada sawah? Mana godang pada cucu? Mana godang pada jabatan? Ayo bauji namanya. Mau tekon aja buya ngaji dulu ditunggu ya. Salah satu contoh kecil beliau. Kau contoh aja kan? Awak pembantu. Induk somang tibo.
Awak ke makan. Tano kan dok somang ketibo. Pem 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 nyoto eh. Kau ke makan kan? Kamakan dulu atau singkoan pintu dulu? Kamakan lu atau singkoan pintu dulu? Ya benar. Jadi singkoan pintu. Bau pintu di singkoan, awak berlari balik. Kamakan. Tibanya membau. Tua. Tolong bawa tas sambut tek. Makan lu atau tuik perintah? Tentang tu lewia. Tah ndak obie-obie mah. Tadi pintu lah bukaan. Akhirnya awak lombo tas abo je lah seorang. Ya. Ini maknanya sejauh mana batin kita menghadapkan diri ini kepada Allah, maka nanti akan teruji sebesar apa Allah itu kita letakkan di hati, kata Imam Athaillah. Terakhir, itu di tarekat Naqsabandi dah. Jadi ba'amalataan Allah. Bapak Ibu, kenapa Syekh Bahauddin Shah itu digelari Naqsabandi? Karena dalam riwayat Bu ya, beliau meninggal hari Senin. Ternyata ketika beliau akan meninggal dunia itu nampak ukiran kalimah alif lam lam ha itu di dada beliau, bercahaya. Nah, sehingga sampai kini digelari dengan Naqsabandi. Ada ukiran lafzul jalalah di dadanya. Jadi kemana nampak Ibu ya, ada di bawah tarwih, tak pernah tinggal. Helaan nafas, denyut jantung, aliran darah, pori-pori, dari ujung rambut sampai ampuh kaki, zahir dan batin. Ya, Allah itu selalu bersamanya. Tapi jangan dikatakan lebih kok Allah dia makhluk, bukan. Ya, rasa bertuhan dan tidak hilang dia. Sehingga nampak buktinya seakan-akan terpancar dari dadanya itu adalah lafzul jalalah, lukisan kalimah Allah. Nah, dawak dalam nati awak agak. Kalau pernah presol ya. Nah, coba guys. Coba bapak sete. Nah, lah itu lah ya. Itu dia nak Naqsabandi dia ya. Kalau dia boleh ya. Untuk jina maka ada program kholawat namanya ya dah. Program kholawat. Kalau bahasa kini itu pelatnas namanya mak. Pusat pemusatan latihan. Adonan 40 hari, adonan 20, adonan 10. Tapi bagi Datuk Narubaga 40 ulun jono mu lagi. Ya, tu dia putar dia. Allah. Maka ibu-ibu tetaplah beramal di dalam thariqah kita itu. Kalau bapak ibu sudah mengambil thariqah An-Naqsabandi Al-Khalidiyah, maka amalkanlah kaifiatnya itu setiap saat dan setiap waktu. Mudah-mudahan dengan semakin banyak kita dan istiqomah kita dalam itu, semoga Allah Subhanahu wa taala membantu awak di dalam perjalanan dan kita sampai hendaknya kepada Allah Subhanahu wa taala. Terakhir, wazawahiri ilal khalqi. Nah, ini kata beliau. Hati tetap berhadap kepada Allah, zahir tetap bersama dengan makhluk Allah. Nah, hati badok Allah, zahir tetap bersama Allah. Maka wa alla wistaqamu ala tariqah. Istiqomah dalam tariqat. Jadi kami berharap jangan dicampur-campuran. Kecuali nanti kalau ialah betul-betul jambiak ya. Campur-campur nak mula dah. Ambo terselang je dah. Ya, analai yo betul-betul bambiak dulunya adalah tariqah An-Naqsabandi Al-Khalidiyah. Tariqah Saman Khalwatiyah belum mengambil, tariqah Asaliyah belum mengambil. Itu
Sudah nak omwa nak tolok dan bawa menyuran dia. Jadi sodonan latambia dia pakai semua. Jangan tinggal-tinggal nak latih terus. Mudah-mudahan di dalam itulah nanti indak dapat serimpang padi batuang dibalah keparaku. Indak dapat berkondak hati kondak Allah nan balaku. Nan punyo datang mencopui. Nan batanam datang membucui. Mudah-mudahan di dalam itulah kita berangkit menemui Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian saja, perbanyak maaf bila itu hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.